Здравствуйте, Аван. Вот виноград амурский. Тоже продавец не обманул. Все, в этом году он вот даже не гниет, ничего. Другие сорта вот что-то вот этот сгнили, а этот вот плодоносит. И больно-то и не ухаживал я за этим виноградом. Все есть и там есть. И еще весной, весной этот побил мороз. Когда цвели, побил. Аван ку иҫӗм ҫырли, амурский сорт. Ҫулҫисем Изабеллӑнни пекех. Эпӗ уйлаттӑмччӗ пасарта улталарӗҫ-тӗр ӗнтӗ тесе. Изабеллах пачӗҫ-тӗр тесе. Изабеллине вот манӑн что-то мӗн этот пӗтерес, как сорняк пек ӳсет пирӗн Пушкӑртстанра. А ку акӑ мӗне сутаканни улталамарӗ хитре. Акӑ кӑҫал йӗпе ҫул та иҫӗм ҫырлийӗсем пур. Кӑна лартма можно, лартма юрать. Питех ухаживать те туман, мӗнӗсене те татман. Всем вкус очень такой хороший, можно сказать, даже этот нравится нам. И этот, даже косточки я буду сеять уже к нашей, к нашему климату по этот, ну, полностью подходящий.